Merhaba arkadaşlar. Slime video. Enes içindekini sıkı. İstersen ben suyu döküm Enes. Elleme. Kendiliğinden toplanmaya başladı. Toplamadı zaten onu. Arkadaşlar pofuduk slime yaptık. Arkadaşlar bu arada kuşun fazla ötüyor, kusurumuza bakmayın. Kusurumuza. Bu boncuk her dakika ötüyor. Yakınlaştırıyorum. Nasıl boraks dökmüş miyiz? Ya bekle. Boya mı? Ama gelmiyor. Ondan dök. Kırmızı olacak. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Kırmızı. Sen ciddi misin? Arkadaşlar şu şekilde. Kırmızı çok güzel bir slime olacak. Ay arkadaşlar ne güzel oldu pembe. Pembe. Arkadaşlar buradan çok açık bir pembe görünebilir ama çok güzel bir pembe oldu yani. Koyu bir renkli. Taksim mendil getirir misin ıslak mendil? Peki. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. ve de bildirimleri açmayı. Oraya bakın. Arkadaşlar yere gıda boyası döküldü de. Yeni slime o zaman. Sakarlığımız yine üstümüzde arkadaşlar. Göster hani. Evet yok burada ıslak mendil. Şu şekilde Ufak bir şey ufak. ama Arkadaşlar bu arada biz Enes'in kuzeniyiz. Yani her zaman bu tür videolar çekemeyebiliriz. normalde her hafta çekiyoruz. Arkadaşlar yarın bisiklet videosu ve Allah sinası videosu gelebilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Arkadaşlar yarın Allah seni alsın videosu gelebilir. Zaten gelecek. Buradan rengi fazla görünüyor olabilir. Buradan nar çiçeği rengi tam arkadaşlar. Enes çok koyu bir pembe oldu. Nar çiçeği tahsin. Enes biraz dökün mü? Dök. Tamam. Biraz daha dök. Oha çıkışına bakar mısın? Efsane olacak bu slime. Yeter. O ses neydi? O ses beni parçalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi lap lap ses gelecek. Böyle elleyeceğiz bunu. Çok güzel. Arkadaşlar Tahsin'in deli raporu var, biraz delidir.
Arkadaşlar kameradan çekmediğimiz için, tabletten çektiğimiz için kusurumuza bakmayın. O yüzden fazla oynattığım için kusurumuza bakmayın. Abone sayısı çoğalırsa kamerayla video gelecek arkadaşlar. Sabit yani. Arkadaşlar çok ağırlaştı. Kaşık gelecek. Allah yardımcısı olsun Enes'in. Arkadaşlar döner şey yapması çok zor. Arkadaşlar birazdan zaten oynayışımızda göreceksiniz. Nasıl fazla oldu bu slime? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hani çok büyük olsun, biraz daha dökün. Göstereyim mi? Çok büyük olsun Enes. fazla abartmanın alemi yok. Yani çok güzel, çok fazla olsun. Fazla abartmanın alemi yok dedim Tahsin. Benim deli raporum var. Ben birini öldürsem de kimse bana bir şey yapamaz. Benim deli raporum var. Fazla çene çalma Tahsin. Tamam. Video bitsin sonra görüşeceğiz. Git çabuk bir tane ıslak mendil getir bak çabuk. Çabuk. Ben 3 tane getirdim. Bir bacağını da sil, gıda boyasının geldiği yeri. Sil şuraya ver bana. Sildim ben, silme oraya. Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Enes'in ve benim sakarlığımız üzerimizde. Bu Enes. Arkadaşlar Tahsin bunu çarkalasın ben geliyorum. Boku yedik. Arkadaşlar. Tahsin bu arada sen karıştır. Karıştırıyoruz arkadaşlar biz. Çok ağır. Oo arkadaşlar. Tamam bırak. Arkadaşlar Enes geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar rengi bu arada çok ama çok Pantolonum gitti diyecektim ki gitmemiş. Elim şöyle benim. Arkadaşlar kapıyı kapatalım. Tür. Nereye katayım? Boraksınızı verir misin Ekin? Boraksımız burada da yok. bitmiş. Boraks arkandaydı. Hayır Enes bu. Boraks. Lan nerede? Aha şunun altında. Hmm. Nerede kalmış şerefsiz? Düzgün konuşur musun Tahsin? Arkadaşlar şöyle elim. Yapışmıyor. Kesinlikle yapışmıyor Ne arkadaşlar. yapışmıyor? Şöyle. Yapışmıyor arkadaşlar. Fazla olsun. Gördüğünüz Fazla gibi. olsun ya, Arkadaşlar daha Sana çok dedim abartmanın alemi yok Tahsin. sen çok abarttın. Yani sen abarttın ama al kaşıkla birazını.
Arkadaşlar boraksın yapılmışını da görmüş olursunuz en azından. Lavaya kimse bilmiyor mu? Slime'ı bakın. Bu arada Arkadaşlar zaten bu özel slime tutkal slime için yapılmış zaten slime diye evet şurada. ver bana. Slime PVA diyor. Enes bence az dökseydin çünkü Elinle daldın. evet daldın karıştır. Enes bu betonda yap ya. Burada halıya gidelim. Arkadaşlar duyduğunuz gibi kuşum babacık babacık diyor. Evet arkadaşlar konuşmayı biliyor. Ben dökeyim şunu. Tamam. Arkadaşlar bir slime'ı yapması yani 10 dakika sürüyorsa. Enes ver biraz ben karıştırayım. İstiyorsan. Senin elin köpüklüydü çünkü. Vırt vırt ses geliyor. Egin mahalledeki en büyük slime bizde. Egin ben gireyim biraz. Tut. Çok yumuşacık oldu ben göstereyim şöyle. Arkadaşlar daha kendini toplamadı. Arkadaşlar oynadıkça şu renge dönüşecek. Arkadaşlar ikisi de elleriyle daldı. Arkadaşlar bu videomuz burada sona Hayır ermiştir. daha oynamadık ama. Tekrardan görüşmek üzere. Haftaya belki bir daha slime videosu gelebilir. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Durdurun.